Hello everyone, lamsok no tinini ante gisa kutal blogo keno ang misti rok paika nogo thangna bagui nogo berina hanai ge ani busa kutal tui thanai tini no puila jeni jere asaye nogo berina bagui thangai tongo ge ani busa hangke 2 mas kaka 2 mas kawi ang nogo berina bagui tabun puila ani busa bai thangai tongo tabo asai mani poribo ke jung phai sok paika sini nogo hangke obongke ani ma papa ni nog ge ang tab jung ge o gari bisingo no gari no lainai hingke ang no bodi ni share khlaina nayo ke ani papa jungno mane boni busu no bahai ke bo welcome khaike amno bikit no ro kisa share khlainai hingke obono borok ni puila busu hingke nasingi tongo hingke ama hingke ba ani logi no bo malai bai kini khlai phai jungno na phaike hingke ani gili busani bini papa hingke bo hingke posting hingke bo hingke to khana soni hingke phainai hingke no jung phai sok paika hingke ani jere hingka kai to thuka hingke amano no ang tui rikha hingke jana wasa wasa khlai no phailai mani hingke bono tui khai besi hingke to nokhor laika thuka bo gari kamang kamang thugui paika tise bono tui rok tukurui tui phaijak hingka no nugui mankhana ani gili bwsano hingke boni skin rok hingka tamo sanai asok kuphur boya asok kosom bo thangya tamo sanai sak somplek de hanai amo hai boni skin hingka hingkai ulo torkha hingke bahai jani thangno amo to saimaya hingka hingke sokpai ka hingke saltung bo wngoi tongo tabuk tamoi tongo barten laika derta tamoi tongkha hingka sini nog hingka to nog rok bo paibaya kho kaham khlaioi hingka babo tabuk no bisingo thangraka hingkai aro hingka tui kwthar rok tongo ta hingka babo nasingui tongo boni busu kutal no hingka bono nogo habna bagui bo tam tam khaika tui kwthar rok nawi gonga jolda tam tam rok hinui bono tui kwthar rok sarka jere kutal phaimani hinui hingka jung tabuk ani room o hablaigrang sinai ta aro no ani jere no toni rirwnai ama hingke yang hingka chini no kam khlainai rok bo tongo ke borok bai baksa khlaina baba bo jung no lamsok ta hingka angbo tabuk hingka misti rok poso misti rok tui phai tongkha hingka borok no tabuk kisa charnai yang kam bo order model khlaino yakari jung no naina hinui borok bo phaikha chini oro kam khlainai rok ta hingka bo chini oro puila sim kam khlaimani bana sinui tongkha tisa ani cherai achaikani khanaoi hingka borok bo borok ni bo kisa break time wngtongmani ba hingke nasingui tonglaika cherai kutal naina hinui hingka tabo bisna rok khaina bagui ama ayang waisa waisa wngka tongkha cherai no hingka yakari maya kho hingke to no nugui mankha nani cherai bahai hingke no comment khlai sadi hingke kwlui kho sabro sol solya kunu phan pala maya kho bono hingke tikisa torna nangranai 5-6 mas rok kakha hingke tikisa nomona rok saimanane hingke boni skin rok kisa sak somplik plik no wngka chwlapa hingke ang tabuk hingka chini nogo kam khlainai rok no hingke misti pai tomani ba bono misti charwnai khe borok bo mai rok chai pai drop ba hingka misti chari rwkha to hingke no ani video no paithakjak naitongmani bagui belai kheno hambai hingke nogo ang nogo phaimani nogo tongmani amo blog rok bo ang share khlainai hingka yang abo hingka tongmanai ani kaka ni bo sajak ani monai hingka bo phaika hingke to bini wngka bono chekla hinui bo phaika khatang jagui tongkha bo hingka borok ree naike tonglaikha to no ani video paithakjak naitongmani bagui hambai hingka o video rok hingka ani phone bai khlaimaniya hingke ani baba bo boni phone bai video rok khlaika hingka bo ano rwkha hingke abo borok no share khlaikha ta.